Mavi delik olarak bilinen devasa sualtı mağaraları, dünya genelinde ilginç ve gizemli doğa olaylarından biri olarak dikkat çekiyor. Bu derin su kuyuları genellikle mercan resiflerinin içinde veya kıyıya yakın bölgelerde oluşuyor ve yüzeyden bakıldığında koyu mavi renkleriyle dikkat çekiyorlar. En ünlü örneklerden biri Belize'deki Büyük Mavi Delik'tir ve yaklaşık 125 metre derinliğe sahiptir. Bu delikler, dalgıçlar ve bilim insanları için keşfedilmeyi bekleyen birçok sır barındırıyor. İçlerinde benzersiz deniz canlıları, kristal berraklığında su ve şaşırtıcı jeolojik yapılar bulunuyor. Mavi deliklerin oluşumu ve ev sahipliği yaptıkları ekosistemler, bilim dünyasında hala tam anlamıyla çözülememiş gizemler olarak kalmaya devam ediyor.